Улэм потэ, улэм потэ. Шунды синэз ке мальдытэ, котыр ужгур ке жингыртэ, шудо кырӟан ке чузъяське, улэм потэ. Улэм потэ, куке мӧзмон шумпотонэн артэ ветлэ, куке ӟырдыт, пӧсь яратон ныл сюлэмез веша, шунтэ. Сӥзьыл зоръёс ке но лыкто, акылез малпанъёсмы сямен гажанъёсмы ке но дырто. Мусоясько мукет нылэн. Быдэсмымтэ малпанъёсмы куасьмо ке но ӵуж куар выллем. Уз кыс оскон кизилимы. Выльысь сюлэм юнма. Потэ улэм. Улэм потэ. Кылбурлы сӥзем калык куспо нунал туннэ, эшъёс. Со пинал ай туж, ЮНЕСКОлэн ӵектэмезъя, кичӧлтэмезъя, сое пусйыны кутскизы 2000-тӥ арын гинэ. Озьы ке но, кылбурлы сӥзем калык куспо нуналэз пусъё дуннелэн пӧртэм сэрегъёсаз. Литература кружокъёс, литература пумиськонъёс, гожъясьёсын, лыдӟисьёсын пумиськонъёс та нуналэ ортчо пӧртэм сэрегъёсын. Та нуналэз пусъё филология факультетъёсын дышетскисьёс, газет-журналъёсын ужасьёс. Нош историез учконо ке, та праздниклы кичӧлтонэн потэм Америкаысь кылбурчи Тесса Уэбб 20-тӥ даурлэн 30-тӥ аръёсаз. Со дэмлам вылэм герӟаны та нуналэз Вергилийлэн вордӥськем нуналэныз, кудӥз пусйиське 15-тӥ коньывуонэ. Но улон ас сяменыз кариз, туж умой но дыр, малы ке шуоно, ӵапак тулыс вордӥсько кыӵе ке но ватскем синмаськон, яратон мылкыдъёс. И ярам ке но, ай, тӥни таӵе нуналэз малпаллям, малы ке шуоно, кылбур со адямилэсь малпанъёссэ шараям сяна, мукетызлы но юрттыны быгатэ. И соин ик, гажано эшъёс, ойдолэ кылбурлэсь нуналзэ туннэ ӵошен пусъёмы. Гырем луд кадь меми бамъёсыд, куректон дыр ватса кисыри. Дугдытод-а ортчись аръёсыз, улонад бер сӥзьыл ке пыриз? Кӧняез, кӧняез борозда мон сэрен вандӥськиз бам вылад. Ултозям быгато-а меда шумпотон вайыны сомында? Быгатысал ке, ялан пукысал, пересьмем бамъёстэ волятса. Тон понна дыр ваньзэ лэсьтысал. Ортчем дыр ке берлань дыктысал. Кисыри но соку ӧжытгес мемие бам вылад луысал. Нокинлы выльзэ уг вера дыр, верай ке, кылбурчилэн нырысетӥ юрттӥсез со газет-журналъёс луо шуыса. Нырысь ик отын со чуръёсыз, кылбур чуръёсыз ӵемысь печатласько. Ну, зэм, та уже берло дыре пыриське интернет но, отын печатланы быгато тросэз егит кылбурчиос уката но асьсэлэсь нырысетӥ гожтэм чуръёссэс. Котьма ке но, газет-журналын печатламзэ номырин но нокин но уз вошты, соос отын печатлам кылъёсты лыдӟыса, золгес биниське сюлэме кылбур. Вот «Удмурт дунне» газетлэн валтӥсь редакторез, со ик Эрик Батуев нимо премилэн лауреатэз, Удмурт Элькунысь дано журналист, кылбурчи Зинаида Рябинина туннэ Светӥ дорын куноын студиямы. Ӟечбуресь, Зинаида. Ӟечбуресь. Ӟечбуресь. Оло, кылбураса ик кутском туннэ? Жаль вератэк кельтыны, курыт ӝож кыл кылыны, кышкыт эшед ке вуза, кузьыт синкыли быльыра. Бездыт яратон ке ыше, секыт оскон ке быре, шимес оген кыльыны, туж вӧсь нуны вайыны, умой нуны вайыны, шулдыр валче эктыны, ческыт гажанэз чупаны, шуныт артэ пукыны. Каньыл оско ке синъёс, яркыт синмаськон вакытъёс, лякыт валало ке тонэ, шудо шедьтӥськод ке астэ. Тау. Тау. Туж чебер кылбур. А вообще, вот, Зинаида, ку, мар бордысен тани кылбураны мылкыдыд бурдъяськиз? Мар вал инъет? Ну, со трос пинал нылъёслэн сямен ик, дыр, быдэ вуон вакытэ, куке мылкыдъёс урчо, пушке уг тыро ни, и кинлы ке верам потэ, кинлы ке усьтэм потэ. Соин ик кызьы ке но лушкем выриськод вал-а, мар-а, мылкыдэз, малпанэз кисьтыны бумага вылэ, и буйгаськод, со аспӧртэм психотерапия луэ, шуысал мон, со али ке но озьы. Ну, собере воксё ас поннад гинэ гожъяськем ӧй вал ук, тани газет-журналъёс сярысь вераз вал Света. Мон туж умой тодӥсько на, ачим но гожъяськисько вал «Дасьлуэ». «Дасьлу» газетъя тынэсьтыд нимдэ. Зинаида Рябинина туж кема дыр ӵоже туж трос печатласькид тон. Ну, раз Светлана тодэ вайытӥз, тодэ вайытэк уз лу, пӧрмиз озьы, мон ӧчкарыса гожъяськыны кутскем кадь луиз со учыр. Ӧчкарыса дышетӥсьлы, дыр, малы ке шуоно, вал со гужем вакыт, лагерь школьной. И дышетӥсь, конечно, ӟеч мылкыдын милемыз ваньмыз куриз гожтыны маке но. Газетэ, «Дасьлу» газет вал соку. Вот ваньзэс косӥз, а монэ ӧз косы. Ӝож луиз. И мынам сыӵе кӧты ӝож луиз, и малпай, возьмато мон тӥледлы. И кутски но гожтӥ, и со нырысетӥ кылбурме ик газетэ келяй, и нырысетӥ кылбуреным ик мон вунонтэм гужем конкурсын нырысетӥ инты басьтӥ. Кыӵе классын вал со? «Смена» фотоаппарат утӥ, сизьыметӥ класс бере. Озьы вот тодалтӥз кызьы ке но, ну вот со ӧчкарон сям та учыре юрттӥз мыным асме усьтыны, ӧръяны, и сюрес, в общем-то, возьматӥз улонам. И собере со кельшиз-а, та уж кельшиз? Кельшиз. Со мылкыдэз бурдъяз, и мон валай, кызьы можно астэ буйгатыны, утчаськыны, ваньмон дырез быдтыны. Со дырозь туж уг кельшы вал гуртын пудо возьманы, о, ведь ветлыны, а со дырысен, ну, сыӵе кельшыны кутскиз, малы ке шуоно, возь вылын можно сомында лыдӟиськыны, гожъяськыны. Вообще. Книга кутӥськод, кылльыса лыдӟиськиськод вал, а. Гожъяськон нош тынад со, шуом, сюлэмдэ буйгатон яке уж? Яке озьы уг висъяськы? Яке ку висъяськыны кутскиз? Вот журналистика и кылбуран, о, ведь поэзия. Ну, кызьы мон шуисько, журналистика со всё-таки визьмын ужан, а кылбурет со лул-сюлэм, мылкыд. Ну, всё равно визез понытэк уз луы ук, тон лул-сюлэм гинэ кисьтӥськиз ке, соиз валамон, визь кулэ котькытын, сюлэм кулэ котькытын, но кылбур со всё-таки лулпуш. Сое уд кисьты тон газет бамъёсы но кызьы но. Со кулэ но ӧвӧл, отын ӧжыт мукетгес, соиз публицистика. Кинлы кулэ асьмелэн синкылиосмы, шуом, о ведь, мылкыдъёсмы, лулӝожъёсмы. Газет пыр бен, отын луыны кулэ ивор. А мылкыд луыны кулэ кылбурын, коть марлэн, котькудӥзлэн аслаз интыез. Но озьы ке но кылбуран но уж луыны быгатэ ук, о, куспетӥ карко вождэ эн вай, ну, тани кылбурчиос но тросэз верало, вот уг ужаськы, гожъясько но, гожъясько но шуыса. Луо-а тынад сыӵе вакытъёсыд, астэ косӥськод гожъяськыны? Ну, кылбураны, кылбураны, о. Кылбураны косыны асме мон, наверно, уг быгатӥськы. Со, если тымиське ке, со ачиз потэ ни. И уг лыдъяськы кылбуран мынам ужелы люкетэ шуыса. Но берло дыре, конечно, уж, визь ворме. Со вотэса, шуод-а, мар-а, кылбуранэз, соин со шергес поталля. Но луылэ, и тау со понна Инмарлы, мынам эшъёсылы, яратонэлы, соослы луыса мынам выль кылбуръёсы вордӥсько шуыса. Но дышетӥсьлы. Вот мынам на вераме потэ вал, нырысьсэ уг кылӥськы ни, дышетӥсь, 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 кытчы ке но нырысетӥ вамыш лэсьтыны юрттӥз шуыса. Татын ӧчкарыса но, всё равно ӧз косы, о, со, оло, солэн педагогикая вамышез сыӵе вал. Со тодэ, оло, али ӧвӧл сое косоно, оло, со кисьмало. Ну, котькудӥз адями пӧртэм. Кинэ ке вот лӧпкытоно, ӝутоно, кинэ ке донгоно, кинэ ке палэнтоно но, чыжоно но, дыр, ну, котькудӥзлэн аслаз. Ну, вот мыным озьы, мынам озьы пӧрмиз. Ӧчкарыса, но ачим мон малпасько, юрттыны кулэ. Егитъёс, нылпиос мон доры лыкто ке, тыршисько кадь соосыз валаны. Тани нылъёс, юнме ӧм потэ дышетӥсь кылэз, и юрттыны кулэ кылэз, али Зинаида вераз. Малы ке шуоно, туж йӧно но чебер ужало вал асьмелэн тросаз интыосын, тросаз школаосын литературно-творческий кружокъёс. И чапак соос пыр шараяськизы трос гинэ нимъёс. Зинаида, тани тыныд сыӵе учыр, тыныд сыӵе учыр юрттӥз, шуом, ӧчкарыса тон кылбураны кутскид. А тӥляд кружокты ӧй вал-а? Сыӵе. Нет, вот со учыр бӧрсьы милям кружокмы Сьӧлта ёросысь Югдон школаын туж сыӵе активно ужаз, ӟеч ужаз, дышетӥсьмы Маргарита Евстафьевна Трофимова милемыз арнялы быдэ люкалляз, и солы луыса ми туж трос гожъяськылӥм, одӥг классысь ньыль-вить нылъёс гожъяськылӥзы газетэ. Конечно, ваньмыз соос гожъяськисьёс ӧз луэ, кылбурчиос ӧз луэ, но мон малпасько, кылбур гожъян, газетэ гожъяськыны дышон со адямиез визьтэмгес но, уродгес но нокызьы но уг кары. Со аслыз со юрттӥз, мон лыдъясько, кызьы ке но вот зэмзэ но малпанъёссэс усьтыны и мылкыдзэс веськатыны. Усьтыны, радъяны аслэсьтыд малпанъёссэс. Нош кинлы ке но тани ужзэ но бырйыны, о ведь? Кинлы ке но ужзэ но бырйыны, малы ке шуоно, вот гожъяськыны кутскеме бӧрсьы мон шӧдӥ, вот кызьы ке но вот сыӵе удалтӥз, вот султӥ, и мон тодӥ та сюрес кузя, вот та мынам. И со дырысен, 15 аресысен мон тодӥсько ни вал гожъяськись луыса. Ну, шудо адями, 15 аресаз со тодэ ни, мынам та сюресэ шуыса. Солэсь бен. Ветлӥськом ук ай. Кытысен, мар бордысен адямиез лыдъяны луэ со кылбурчи шуыса? Ну, мон асме али но кисырасько вераны, мон кылбурчи шуыса. Хотя мыным со туж кельше, вот, кылбуран, кылбур гожъян, лыдӟиськон, о ведь, но со туж ответственно астэ вот озьы ялыны. Мон малпасько, сое вераны кулэ лыдӟись. И, конечно, сое возьмато дыр кылбур бичетъёс, сборникъёс. Хотя туала вакытэ потто ни ваньмыз, мон малпасько, туж-туж азьтэмез гинэ кылбур гожъяны вырись уг потты. Со тоже туж, чемге шуоно кадь, ужпум. Вот, туж шуг. Мон малпасько, всё-таки луыны кулэ кыӵе ке но литературной критика. И асьмелэн со, мон малпасько, туж бездык. Ӧвӧл сыӵе яркыт, яке луэ ке, со туж нялмыт. Вот ушъяса, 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 ӝутыны вырыса. А ну, мыным тани Алексей Арзамазовлэн туж кельшо марымъёсыз, ну, со эскерись чуръёсыз. Ну, вань одӥг кыӵе тодосчиос. Ну, ваньмаз, действительно уз вуттӥськы. А кулэ, мыным потэ, рос-прос эскерон. Малы ке шуоно, если адями бичетсэ поттӥз ини ке, со басьтыны кулэ ас вылаз кыл кутонэз, ответственностез, кызьы мон шуи. И мон, кылсярысь, дась тышкамзэс но кылыны, о ведь. Со луыны кулэ зэмос кыӵе ке но дунъет. И куке потто ке сапырес ужъёсты, мыным со тоже уг кельшы. Вот тросэз егитъёс шуо, книгазэс потто но шуо, а мон ас поннам гожъяськисько. Сыӵе дыръя мыным паймытэ, ну, ас поннад ке гожъяськиськод, соку ӝегат вуись, эн потты книга, малы соку поттӥськод и люкаськод калыкез кыӵе ке пумиськонэ, книгаеныд тодматонэ. Со ласянь мон соглаш, конечно, Светланаен, бичет поттӥд ке, озьыен тон уже кыӵе ке но дась лу. Кыл кутон вылаз. Кыл кутон вылаз. Тӥляд куинетӥ бичетты ини, а? Куинетӥез. А вообще, асьтэос кыӵе кылбурчиез яратӥськоды? Вань-а тӥляд яратоно кылбурчиды? Цветаева, конечно. Цветаева туж кельше, туж мылкыдъя, туж бугыръяське мылкыд Елабугае вуылыкы, тужгес но вот яркытэз, тужгес но визьмоез мыным со потэ не только нылкышно кылбурчиос пӧлысь, а ваньмыз пӧлысь. Конечно, «Азвесь даур» асьмелэн, ӟуч классикаысь, шуом. Удмуртъёсыз пӧлысь, нылкышноос пӧлысь кельше Кузнецова Алла Алексеевна, воргоронъёс Сергей Матвеев. Но туж мон синмаськыса учкисько егит пияш шоры, Богдан Анфиногенов шоры. Конечно, солы дур басьтэме понна мыным аслым но йӧтылэ, вот, кызьы ке но мыдлань дунъяськод шуыса. Но мон малпасько, солэн со суро-пожо гожъяськемез али, ведь со просто кыӵе ке но кеськон пус кадь. Вот адӟе, кылэ монэ кадь, ведь и не только сое гинэ, Богданэз, авторез, а в общем-то егитъёсты, пинал калыкез. Но со ортчоз, но отын, мынам шӧдэмея, Богдан кылбурчи инкуазьлэсь, инмарлэсь. Мыным со туж матын, и мон уг шӧдӥськы кылбуръёсызъя со пинал мурт шуыса. Мон солы вожъяськисько ӟеч мылкыдын, со мынэсьтым зол вала улонэз, золгес сое гожтэ шуыса. Улонэз но кылъёсын сое возьматыны быгатыны кулэ ук. Вот сыӵе кылъёс шедьтыны, со мед шонерак быгатоз возьматыны со малпанъёстэс, со мылкыдъёстэс. Мон понна, бен, дуно пуштросэз. малпанэз кылбурын. Но собере со ӟучо-удмурто гожъямез но солэн аспӧртэмлыко чеберлык но кылдытэ, мыным потэ. Да, ну, сыӵе ведь вал практика литератураын, о ведь. Но али солэсь, опять же, егитъёс адӟем карыны кутскизы, но мон шуисько, тӥ уд быгаты ни со сямен, озьы гожъяськыны тоже быгатыны кулэ. Со вал ни, со вал ни. Кылшӧдон зэм но луыны кулэ уга адямилэн Инмарен сётэмез. Умой дышетӥсь юрттӥз шуыса, быгатӥз со возьматыны, ӧръяны тынэсьтыд со сётэмдэ. Ну, кин ке кылбураз озьы ик, ветлӥз кружоке, ветлӥз литература пумиськонъёсы, но кылбурась со ӧз лу. Мыным Светлана яратонэн удалтэ. Мукетъёсыз но яратыны быгато. Пӧртэм сямен, дыр, мыным уката удалтӥз озьыен. Вот мон яратон шумпотон сётэ, курадӟонъёс сётэ кылбуратэ. Тросэз, малы ке шуоно, мынам али яратонэн ваньмыз умой, личной улонэ ваньмыз умой, но соин уг гожъяськы номыр но. Ну, яратон ведь со зэмзэ но сётӥське маке но кылдытон понна. Вот кинлэн ке кылдэ нылпиез яратыса, кинлэн ке садэз, коркаез ӝутӥське, кинлэн ке кылдэ вот кыӵе ке но произведениос, сурет, кырӟан, крезьгур, кылбур, со тоже кылдытӥсь маке. Соин ик, ну, уг лу озьы, вот лякыт гинэ, о ведь, мон солы уг но оскиськы, что ваньмыз лякыт-лякыт, со кыӵе ке но шымур яратон шуыса. Отын пӧртэм палъёсыз, ярдуръёсыз луыны кулэ. И соин ик вот кылбур бичетме но мон нимай улэмлэсь но кема шуыса, малы ке шуоно тодӥсько, что вот мынам яратонэ улоз мон кошкем бӧрсьы но. Малы ке но соос синпелет сямен кельтэмын кылбур чуръёсы. Оскон котьмалэсь но кема, пе, улэ, яратонтэк адями кысэктэ, уг ул кырӟантэк садысь тюрагай, шунды ке пуксе, кысэ юг-нунал. Уд возь пыкъяса шундыез, нуналэз, уд кос кырӟаны сӧсырмем бордоез, уд яраты, дыр, улэмлэсь но кема, но улыны луэ яратыса. Сӥзисько ваньзэ умойзэ. Яратон мылкыд эшшо но чебересь чуръёс мед юрттоз гожтыны. Тау лэ. Мон но сӥзисько трос выль кылбур чуръёс, озьы ик трос гожъяськисьёс мед будозы асьмелэн шаерамы, трос адямиос мед шедьтозы луонлык асьсэлэсь пушсэс усьтыны, шуом, та чуръёс пыр. Туж бадӟым тау. Мон сӥзисько, тынад ужъёсыд, тынад мылкыдъёсыд мед вуозы тросгес калык дорысь. Мон аслэсьтым кылбурме шедьто мылкыдъёсме усьтӥсьсэ, мукетыз мукетсэ шедьтоз. Вот мед кылбурчиосмылэн, зэмос Инмарен сётэм кылбурчиослэн ужъёссы калык дорысь тросгес вуозы, чебергес луоз лулмы. Кызьы шуод, Светлана. Тау. Ми лыдӟиськом, тӥледлы но дэмласьком. Ӟечбуресь, тӥ учкиськоды «Лыдӟитон» рубрикамес. Маша, мар тон кариськод? Селфи лэсьтӥсько, собере Инстаграме интыяло. Тон но модалэсь уд кылиськы вылэм. Тодӥськод-а мар? Ойдо асьмеос то литературной Инстаграм лэсьтом. Нош кызьы ми сое радъялом, мар отчы интыялом? Мар отын валантэмез? Кылсярысь, книгаосын выставкаосысь туспуктэмъёсты интыялом, писательёсын селфи лэсьтом, учкисьёсмылы возьматом. Тунсыко, соку мон, селфиез яратӥсь адями, нырысь иворен тодмато. Озьыен, туннэ литературалы сӥзем Инстаграмамы Ижкаре географ «Глобус пропил» романлэн авторез Алексей Иванов вуылӥз. Тодмо писательлэсь «Общага на крови» романзэ сцена вылын пуктӥз Ижкарысь театр «Птица». Премьеразэ учкыны автор ачиз вуылӥз. Озьы ик Алексей Иванов «Тотальной диктантлэн» одӥгез авторез луэ. Та акция котькуд ар ортчытӥське, асьмеос янгышъёстэк гожъяськыны мед тыршом шуыса. Тунсыко, таяз аре «Тотальной диктантлэн» авторез кин меда луоз? Нош мон тодӥсько, со Евгений Водолазкин. Со «Большая книга» премиез утӥз. Солэсь «Волшебный фонарь» нимо текстсэ быдэс дуннеын 350 карысь адямиос гожтозы. Акция 18-тӥ оштолэзе ортчоз. Та нуналэ тӥ но быгатоды ӟуч кылъя тодон-валандэс эскерыны. Озьы ик та нуналэ элькунамы мукетыз тотальный диктант ортчоз, со удмурт кылын луоз. Нош нимаське со «Бадӟым удмурт диктант». Удмурт элькунамы ньылетӥ арзэ радъяське. Шонер гожъяськыны быгатэмдэс эскерыны мылкыд карисьёсты витё Удмурт университетын. Нош кин отчы вуыны уг быгаты, ӧтиськом диктант гожтыны «Мынам Удмуртие» радио пыр. Ужрадлэн тужгес секыт люкетэз оскемын дышетӥсьёслы. Вань ыстэм ужъёсты эскерозы но дунъялозы удмурт кылосбуръя факультетысь ӧнерчиос. Эшъёс, тӥ но оскалтэ удмурт кылын диктант гожтыны. Мар эшшо тунсыкоез вань на тынад Инстаграмад? Ижкарысь Кузебай Герд нимо йӧскалык музейын «В литературе отразилось время» нимо выставка усьтӥськиз. Татын тӥ Игнатий Гавриловлэн, Трофим Архиповлэн, Флор Васильевлэн но мукет удмурт писательёслэн кигожтосъёсынызы тодматскыны быгатоды. Удмурт классикъёслэн творчествозы тӥледлы тунсыко ке, дыртэ выставкае ветлыны. Со кык толэзь гинэ кыстӥськоз, нош писательёслэн огазеяськонзы гожъяськись егитъёслы дышетсконъёс усьтӥз. Нош «Гожъяськись но сцена» кружок азьланьтӥське. Егит кылбурчиос но прозаикъёс гожъямъёссэс сцена вылын лыдӟыны дышетско. Та кружокъёсын но ми учкиськомы поэзиез но, учкиськомы прозаез но, учкиськомы драматургиез но, ваньзэ. Тани татарысь вуылӥзы татчы. Союзлэн аслаз уставаз гожтэмын, туж бадӟым саклык висъяны кулэ егит литературалы. Со ми висъяны тыршиськом сое, вот озьы. Со бордын, да, литературный кружоклэн кутсконэз. Нош элькунамы эшшо одӥг выль книга поттыны дасяло. Со Микаэль Михайловлэн кылбур сборникез. «Мон одӥг пол уг сайка улыны» кылбур бичетын 26 кылбур люкамын. Микаэль Михайлов ас творчествояз улон философиялэн ӧраз вые. Аспӧртэм амалэн яратонэн, анай-атаен, эшъяськонэн но улонэн герӟаськем темаосты шарая. Поэтэн но солэн творчествоеныз тодматскыны тӥ быгатоды 25-тӥ южтолэзе Эшъяськон юртын. Гажано учкисьёс, книгаосын тросгес тунсыкъяське но учке «Лыдӟитон» рубрикамес. Нош ми, Мария Галеева но Богдан Анфиногенов, литературной иворъёсын тодматӥськом. Ми лыдӟиськом, тӥледлы но дэмласьком. Нош али ӟечкыланъёсын сэрегмы. Ӵуказе вордӥськем нуналзэ, 65 арес тырмонзэ пусъе Сьӧлта ёросысь Копки черкогуртын улӥсь Любовь Николаевна Баженова. Нылпиосыз, нунокъёсыз но кенъёсыз сюлмысьтызы ӟечкылало сое. Дуно но мусо мамамы, песянаймы. Ми сӥзиськом шудбур но тазалык, мед кошкозы палэнытӥ шуг-секытъёс, мед луозы эшъёс но вормонъёс. Вордскем нунал араз ог пол луэ, но котьку ик аръёс милем йылтэ. Аръёс со узырмы гинэ, пурысь йырси азвесь. Котьку но луоз сыӵе ик мылкыдо, чебер тусо, капчи сямо, вожъяськисез мед вожъяськоз, яратӥсез мед яратоз. Любовь Николаевна Баженова понна крезьгуро кузьым. Кызьпу тӧдьы, кызьпу тӧдьы, тол гӧртыса укатано. Тӧдьы ини, йыре тӧдьы, ар ортчемъя укатано. Тӧдьы ини, йыре тӧдьы, ар ортчемъя укатано. Кырӟам-верам туж но потэ, мӧзмыку но шукатано. Мусо муртэ адӟем потэ, ыштӥськод ке, укатано. Мусо муртэ адӟем потэ, ыштӥськод ке, укатано. Пинал дыръя ми оскиськом, туж ӟечезлы укатано. Мӧймем бере ми малпаськом, ортчемъёссэ укатано. Мӧймем бере ми малпаськом, ортчемъёссэ укатано. Кызьпу тӧдьы, кызьпу тӧдьы, тол гӧртыса укатано. Кырӟам-верам туж но потэ, мӧзмыку но шукатано. Кырӟам-верам туж но потэ, Адӟи ай. Шедьтӥ кытысь ке но. Ай, ӝажы вылысь. Та пинал дыръям гожъям кылбуръёсы. Ну, возьдаськисько ке но, всё равно лыдӟо. Одӥгзэ-я. Та нырысьсэ. Кылбуръёсы аслад? Аслам кылбуръёс но, веросъёс но отын. И нырысьсэ сое мон печатлай. Печате поттӥд. Нырысьсэ печате поттӥ. Ну, эн серекъялэ я. Я. И телевизор учкисьёс но уз серекъялэ дыр шуса малпасько. Ну, тӥни таӵе кылбур. Быдэс нунал зор кыдыра, лудын куасьмем сяська бӧрдэ, гольык писпу но куддыръя ӝожмыт сӥзьыл гурен лулске. Шим-шим сылэ котмем нюлэс, вожзэ поттэ кадь сӥзьыллы, матэ вуись кезьыт толэз мылыз уг поты пумитаны. Кезьыт туллэн кырӟаменыз мӧзмон выдэ сюлэм вылэ, каллен гинэ ӝож гуреныз ортчеменыз пумиськытэ. Я дугды, дугды кырӟамысь, мон курисько бӧрдӥсь толэз, тэлэз. Мед уллялоз чагыр инмысь зорен тырмем сьӧд пилемез, мед уллялоз сӥзьыл пушкысь шимес мӧзмыт малпаськонэз. Осто, тон кылбурчи вылэм ӧд ук. Ой-ой. Воксё. Светлана Кибардина кылбурчи. Малы гожъяськемысь лыдӟид? Яке гожъяськод-а лушкем? Уг, уг ни, азьло малы ке но мылкыд вал, али уг ни. Тынад но вань дыр кылбуред. Мынам кылбуре, ну, вал дыр одӥг-кык, но мынам тросгес веросъёс вал, мон проза бордын ужай, Света. Вот мон малпасько, ваньмыз куке соку но тани таӵе блокнотъёс возьылӥзы, блокнотъёс, тетрадьёс, мынам соос кӧня ке мында люкаськиллям, тани косӥд но, бугыртӥ но, тазэ шедьтӥ, Света. Ну, со сыӵе дневник выллем но ведь. Мон аслам уг лыдӟы кылбуръёсме, ява. Ну, тодам вайисько, одӥгез мынам печатласькиз газетын но. Витетӥ-а меда, ньылетӥ-а меда класс вал со, Базуева Надежда Ивановна, Якшур-Бӧдьялан удмурт кылъя дышетӥсь, ньылетӥ классозь мон удмурт кылэз но дышетӥ. Гожтӥ вал кылбур, солы сокем кельшиз, мон тае дась лу газетэ ысто шуиз, ыстӥз вал. Но собере соин йылпумъяськиз мынам кылбуран удысын уже. Ну, кырӟанэ. Вормонъёсы. Вал на одӥгез. Соиз соку ик кырӟан луыса. Мон ӧвӧл ни, мон быри шуса, со кырӟанлы. Удмурт кылын. А самой нырысь кылбуре мынам вал ӟуч кылын. Ӟуч кылын? Вот одӥг чурзэ тодӥсько на. Когда иду полями я, кругом красивая земля. Тон кырӟаськод вал дыр, широка земля моя родная вал кадь. Малы со бон? Соос вылын будэм адямилэн со шӧмыз но. Со малы бон удмурт кылын гожтытэк, а ӟуч кылын пычкиськыса гожтэ-а? Ну, а мыным кылбураны секыт потэ вал. Соин ик мон веросъёс, заметкаос мылкыдогес гожъясько вал. Одӥгез веросэ тӥни бичетын но потэмын вал. Мынам «Пурга гуръёс» огазеяськонлэн нимысьтыз. Гожъяськисьёсын артэ пукисько. Ой. О. Ну, мынме марлыос гожъяло на шуид ук ай, азьланяз оскытӥд кадь, кытын ке но сай. Пенсие потэме возьмалом, я. Ну, али мынам, нылъёс, тодматэме потэ тӥледыз Римма Иосифовна Рыловаен. Сыӵе кылбурчи, мон солы зэмзэ но туж синмаськыса бертӥ. Со Александрово гуртысь, Можга ёросысь, и мед со кылбуралоз. Кристя верос кельшытэк ӧз кыльы. Ваньмызлы кельшиз ук, о, кельшиз. Соин ик, кин сое гожтӥз? Вячеслав Арсентьев. Вячеслав Арсентьев. Табере асьмеос гожтомы гожтэт аслыз авторезлы, Кристя верослэн, Вячеслав Витальевич Сергеевлы, Ар-Сергейлы. Гожтыны кутскиськоды тазьы, конечно, ӟечбуръяськыса, о. Ӟечбуресь, гажано Вячеслав Витальевич. Собере сётоды, нырысь ик асьтэ сярысь вералэ. Асьтэлэн, кытын тӥ улӥськоды, кытын дышетскиськоды, кызьы дышетскиськоды, маин тунсыкъяськиськоды, кыӵе кружокъёсы ветлӥськоды, вералоды. Собере уже гожтӥськоды солы юанъёс. Туж бадӟым гожтэтты медаз лу. Мон со тетрадьысьтыд ик гожтэтъёстэс лыдӟо но, быръё самой умойзэ. А умоез, туж умоез собере кельшиз ке, выльысь гожтомы листоке но лэзёмы Вячеслав Витальевичлы. Всё, гожъяськом. Гажано, ӟечбуресь, гажано Вячеслав Витальевич, ӟечбуресь. Котькуд урок мон понна именно кыӵе ке но сценария лэсьтэм ужрад кадь потэ мыным. И уроклы дасяськыкум мон уже весь ваньзэ: так, озьы луоз, озьы луоз. И тӥни мынам кыӵе ке но нош ик аслам мылкыды, может, луонлыке, быгатонлыке, сценарист но, артист сямен но, ваньмыз урокын адӟиське вал. Мон тазьы Атабай школаын дышетскыкум уг тодӥськы на вал ай, конечно, кин луо мон, кытчы, кызьы монэ Инмар косэм, кин луыны, весь, оло марлы весь выступать карисько вал бере, витетӥ классэ тӥни вуи школаямы но. Ну, дышетӥсьёсмы только монэ ведущий каро концертъёсын, кылбуръёс мон лыдӟыны туж яратӥсько вал, сценкаосын шудыны, ну и кырӟасько но, а нош апае мынам, Галина Платонова, уже кык ар талэсь азьвыл, тӥни мынэсьтым азьвыл, возьматэм ини ассэ но, и соос тоже малпало ини, мон тоже сыӵе ик, озьы-а, мар-а, соин тӥни тямысэтӥ классэз йылпумъякум ини, классэн кивалтӥсез шуэ: «Римма, тыныд мыноно только артистэ, артистэ, мон тонэ адӟисько телеведущая шуыса», шуэ. Ма, не знаю, шуисько, ну, ярам, мыно ке, мыно, но чик уг тодӥськы, кытчы мыноно, кызьы дышетсконо. А нош дядяймы мон дышетӥ ини, Колямес но дышетӥ ини, 10 классэз быдтӥз, Галямы но 10 классэз, Римма, тон тямыс классэз гинэ быдтод. Давай, тямыс класс бере кытчы ке но пыри ини дышетскыны, шуиз. А нош кытчы пырод? Медучилище, ну, солэн, конечно, медучилище потэ. А мынам уг поты, вирлэсь но кышкасько, соин ик, айда, самой матынэз педучилище. Туж тунсыко потса дышетски педучилищеын. Тоже отын но весь котькытчы пыриськыса, комсоргез но, старостаез но, олокинэз но вал ини, собере котькытын тӥни выступать карылӥ, весь конкурсъёсын, тоже опять кылбуръёс лыдӟисько, али ик тодӥсько, ну, ваньмыз тодмало монэ, али но ай, о, кыӵе пе выступать кариськод вал ай. Табере педучилищеез йылпумъяй но, мынӥ Ижевске, апай уже всё, Италмасын-а, мар-а соку ужа вал ини, оно. И ӧвӧл, Италмасын уг ни ужа ни вал со, мукетын ини. Табере адӟисько «Ялонэз» газетысь. Отын Италмасэ пе басьто. Табере и ведущие, именно, ой, отын концертэз нуисез. А мынам сыӵе быгатонлыке вань кылбуръёс лыдӟылыны да мар да, собере концертъёсты нуллӥ бере ини, малпасько, ладно, отчы куронме сёто, заявлениме. Таре отчы мынӥ конкурсэ но, нырысетӥ турзэ, всё, ортчи сразу ини, и Мамонтов шуэ, кыкетӥ туре лыктӥськоды ӵуказе. Ладно, табере апай доры мынӥсько но, апай, оло университетэ пыроно, оло тӥни отчы, Италмасэ. Собере ачим ик малпасько: ой, артистлэн ведь кыӵе акылес ужез, весь огкытӥ но ветлоно луоз, мынам озьы ук но чида дыр ветлыны но. Ай, всё, мон сётӥсько документъёсме университетэ. Туж пыр-поч ужаны быгатэ, туж со ужзэ яратыса, нылпиосыз гажаса, яратыса ужа, дышетӥсьёсын туж лякыт, нылпиосын но туж лякыт вераське со. Кружокъёсын со туж яратэ ужатыны нылпиосыз. Котькуд ваньмон дыръя со нылпиосыз люка котыраз, мар ке но весь репетировать каро, кылбуръёс дышето, Риммаез но ачиз гожъя, кылбур но гожъя со, пьесаос но гожъя. Мынам урокъёслы трос дыръя кулэ луылэ. Тани ортчиськомы ми «Вуж Мултан», Михаил Петровлэсь романзэ, косӥсько пиналъёсты сочинение гожтыны но, ачим малпасько: ай, гожто ай мон сое кылбурен. И вот тӥни кылбурен гожтӥсько, собере шуисько: пиналъёс, тани мон кылбурен сочинениме гожтӥ. И нош тӥ быгатоды, давайте тӥ но гожтэлэ. Шуса, но соос сыӵе, соослы кельше кылбурен но, и со кылбурме тросэз куро: ваелэ ми хоть цитата карыса, хоть эпиграф карыса гожтом, шуса, тӥни озьы тросэз кылбуръёсы даже урокъёслы мынам тупамын. Милям Римма Иосифовна туж усто дышетӥсь. Со сюлмыськытысь ужа пиналъёсын, туртэ соослы визьнод сётыны. Вань сюлмысьтыз туртэ дышетыны соосыз гожъяськыны. Трос печатласькизы ини газетъёсын но журналъёсын пиналъёслэн ужъёссы. Трос альбом люказы ини. Асме ачим кылбурчи шуыса уг вераськы. Кылбурасьёс трос, но кылбурчиос ӧжыт, шуиз ук Владимир Романов но, и собере мон тоже ачим кылбурчи ӧвӧл, но оломалы весь кыӵе ке но тема сюре, мар ке но вераме потэ, кузь вераса сётэм уг поты, а нош кылбурен луэ сое вакчияк гинэ ваньмызлы верамон, валамон сётыны. Соин-а, мар-а, тӥни со кылбуръёс потӥзы. Адӟисько, тӥни Владимир Котков сямен, паймисько малы ке но, Паймемме собере, ну, кызьы вератэк чидалод? Адямиос сое адӟо меда, уг меда. А мон сое чакласько, адӟисько но, синйылтӥсько но, вераме потэ. И соин ик тӥни кылбуре гожтӥсько но, зӥбломисько, буйгасько. Ӟеч лу, школамы, алигес кадь, алигес школае ми лыктӥмы, алигес кадь, алигес букварен тодматскимы, алигес кадь, алигес дышетскимы ӟиськыны, алигес кадь, алигес выль эшъёс ми шедьтӥмы. Но кыӵе шаплы аръёс лобизы, азьланьскизы, тунсыкоесь урокъёс йырвизьмес сыналлязы. Но тани шуо берпум урокмы луоз туннэ. Ум, ум вунэтэ ми, ум ӵош валче дышетскеммес. Бен, вуиз люкиськонмы яратон дышетӥсен, шурдэгес ик сюлэммы пумиськом на кытысен. Ӟеч лу, ӟеч лу, школамы, бадӟым тау кариськомы, ми тонэ яратӥмы, нош ик нош шуиськомы. Зрительёс татын, тани зрительёс асьме. Всё. Так, отчыгес, нылъёс, отчыгес. Тани, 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 отчыгес, отчыгес, тани, вот. 15 ар пала литературно-творческой кружок нуиды, а? Озьы, озьы. А собере тани драматическийзэ кӧня ини? Драматической мон, шуисько, кутски ужаны но сразу, даже Юбераын ми, Юбераын вал ай школамы ук, отысен ини 15 ар мар ужамы. И али выпускникъёсы милям уже, кӧня, 30 арлэсь кема ортчемъёс вуыло или пумиськиськом но, весь тодазы ваё али: ой, кыӵе спектакль пуктӥм вал шуса. Яратон ке ӧвӧл но пуктӥськом, собере, ой, чебер нылъёс но пуктылӥм, весь олокыӵе но пуктылӥм но, тӥни со пуктылэм спектакльысь геройёсы ноку но, видимо, уг вунэто ни. Вот, а али драматической борды мон басьтӥськи пенсие потэм берам ини, мон уже тани пенсиын, мон 5 ар ини. Если ужаны но, 55 арескын потыса, мон быгатысал ини чик ужатэк но, весь чорто-чорто, ладно, одӥг арзэ ужо ини шуса мынӥсько но, мукет аре ваньзэ уже вайисько но, уже уг ни ужа ни шуисько но, нош Юрий Михайловичмы, директормы: Римма Васильевна, лыктэ али, лыктэ ужаны, нош чортэ но, нош ик мынӥсько. Собере тӥни али кык арзэ кылем арын, и туэ тӥни опять нош ик. Так ужасько бере, нош ик кутӥсько ини ай драмкружок борды, нокин но уг ну бере, ну потэ мынам со спектакльёс пуктылэм. Бадӟым букваен дышетӥсь. Тазьы шуыны луэ Можга ёросысь Александрово школаысь Римма Рылова сярысь. Со Россиысь калыкез дышетонъя отличник, Удмуртиысь калыкез дышетон удысысь дано ужась, Герман Ходырев нимо премилэн лауреатэз. Туннэ ми дорын куноын Римма Иосифовналэн апаез, Россиысь дано артистка, «Шулдыр ӝыт» ансамбльысь валтӥсь куара Галина Иосифовна Платонова. Ӟечбуресь! Умоесь. Ӟечбуресь. Умоесь. Вот сыӵе синмаськыса мон Римма Иосифовна дорысь бертӥ, и малпасько, тани тӥ сыӵе озьы ик таланто, нылды тӥляд таланто, Римма Иосифовна кыӵе таланто, со анай-атайлэсь потэ дыр ук. Мон малпасько, озьы, тани пичи дырысен мон тодӥсько вал, азьло туж бадӟымесь сыӵе, мынам атае бригадир вал, турнан дыръёс луо вал, со быдэс машинаен, кык машинаен вуо вал милям дорамы, бригадир дорысен турнан бырем бере. И соку сыӵе шулдыръяськон кутске вал. Тодӥсько, син азям ик атаелэн, кызьы со, присядка кузя шуо удмурт сямен. Эктэ. Эктэ. Анае котыр, со котыртӥ эктэ, собере кырӟаны соослэн кыкназы ик туж-туж чебересь куаразы вал. Анаелэн куараез сыӵе векчи сопрано шуиськом, сыӵе вал. Со, наверно, монэ дышетӥз, ми соин эшъёс кадь, шур дурын гылляськиськом-а или губи бичаськом-а, эмезь бичаськом-а, ми соин весь нюргетса, кырӟаса ветлӥськом вал. Но соку солэн кырӟанъёсыз малы ке но, ну, соос войнаез ортчемын, ожлы сӥзем кырӟанъёс вал, «Каким ты был», собере «По долинам и по взгорьям». Атаелэн со сыӵе туж серьёзной, шуод, идейной адями вал-а, мар-а, но со, конечно, ноку но ӧз возьматылы аслэсьтыз талантсэ, но кук дыръя тӥни сыӵе турнан бырем бере, шулдыръяськон дыръя мон солэсь, то есть, кырӟаны ке кутске, корка гудыръяны кутске вал кадь сыӵе. Куараез бадӟым, чебер. И котьку шуэ вал: «Гали, кутскай «По долинам и по взгорьям», самой яратоно кырӟанэз, и со «Орлёнок, орлёнок», вот сыӵе соослэн ваньмыз удмурт семья вроде, да, но мон будӥ, шуыны луоз, ожлы сӥзем сыӵе военной кырӟанъёс, ӟуч кырӟанъёсын. Куке мон... Удмуртъёсыз ӧй вал. Удмуртъёсыз кӧня ке вал, но соос удмурт кырӟанэн уже рос-прос тодматски, куке мон школа бере одӥг ар ужай «Италмас» ансамблен. Озьы гинэ. Чебересь удмурт кырӟанъёс. Тӥляд Римма Иосифовналэн туж чебер куараез, о. Чебер солэн, просто Инмарлэн сётэмез, со, мон сое шуисько, солэн поставленный академический куара. Куддыръя телефон пыр мар ке но со: «Апай, мынам нош ик мар ке но, кыӵе ке но крезьгуре пӧрмиз, тӥни сыӵе кылбуре кылзӥськод-а, телефон пыр хотя бы кылзӥськы». И кемалась ик ӧвӧл, со мыным кырӟа, малпасько, ма, Риммаелэн жингырескес мынэсьтым куараез ӧвӧл-а, сыӵе свежий, сыӵе гуртысь, кыӵе ке но жильытысь ошмес кадь куараез потӥз мыным. Ну, куке но дораз лыктыса, специально кырӟато ай, озьы ик-а, или телефон озьы кариз-а. А солэн озьы ик ведь и «Италмасэ» пыремез потэ вал. «Италмасэ», куке мон уже «Италмасын» ужасько вал-а, или мон уже Ленинградысь бертӥ вал дышетскыны каникулъёсы, шур дурын кыкнамыз со доры, мон доры васькиз но шуэ: «Озьы, озьы, пе, мон ветлӥ, апай, тонтэк, кылзытӥ асме Анатолий Васильевич Мамонтовлы, со, пе, шуиз, кырӟаны но быгатод, хорын но, и ещё пуктом ведущие». Со пыр, кыӵе мон школаын дышетскиськом, котьку тодӥсько вал, со кылбуръёс лыдӟе вал. Кыӵе ке но конкурсъёсын весь кылбуръёсын котьку участвовать каре вал. Собере одӥг-одӥг кыӵе ке но концертъёсты, школьной концертъёсты одӥгез но сотэк уг ортчы вал тоже. Собере асьмеос ветлӥськом вал ай концертэн, то американской кыӵе ке но, кызьы ай, кыӵе ке но киноосысь сценкаосты возьматӥськом вал, со Мон Джон, со кыӵе ке но мукетыз, это, Сэм, Джон, сыӵе милям син азям кырӟаса но, кылбурен но, ну, мон соин ӵош будӥ, со пыр сюлмыныз артистка, мон малпасько, малпа вал только артистэ, мыным солэн кӧтыз ӝожез ӧвӧл, наверно, со быдтӥз тӥни пединститутэз, соку университетэз вал ини быдтыкыз. И, но пыр улонзэ сӥзиз со школаен, солы луыса соослэн школазы драматический кружок, солы луыса пиналъёс кӧняез гожъяны кутскемын кылбуръёс. Ас кылбуръёсызъя кырӟанъёсыз гожъя? Ну, солэн кылбурезъя ми уже шулдыр ӝытын но кырӟаськом, мынам тани «Узыё-борыё гужеме» мон сольно кырӟасько, собере солэн кылбурезъя, собере нылыным дуэт «Льӧмпусяськаос», собере Геннадий Николаевич Ганьков тани «Улна кема» анайлы сӥзем кылбурен со, по-моему, тӥ дорын даже кыкетӥ шуиз, кыкетӥ инты басьтӥ шуиз кадь, отын кылъёсыз. Ну, мон Риммалэн, Римма Иосифовна, уже аслам сузэре Риммалы мон шуысал, солэн котьмарлы сюлмыз висе. Соин ик кылбур но гожъяны кутскиз кадь. Нош жингыртэ мыным: «Туннэ потӥ, 5 час бере скал кыскыны, скал кыскыкым ик сыӵе кылбур кылдӥз. Апай, кылзӥськы». Бызьыса, пе, корка пырисько, шаплыгес гожтӥсько, медам ваньмыз со син азям, пе, как будто бумага вылам гожтэмын кадь, озьы, пе, пуксё чуръёс, и соин мон шаплыгес тыршисько магнитофонэ гожтыны, медам ыше шуыса. Тани тӥ сыӵе яратыса вуиськоды ке, Римма Иосифовналэсь кылбур бисетсэ, о, и мыным потэ, тӥляд отын одно яратоно кылбурды вань дыр шуыса. Яратоно, шуом, но, яратоно, но, ӧжыт, может, тоже ӝожгес, кызьы мынам кырӟанъёсы, да. Мынам шуэме потэ, мынам сузэре Римма Иосифовна. Котьку, котьку со каждой, ми тани вить кузя, братэзлэн мар ке луэ, агаезлэн-а, вынэзлэн-а, апаезлэн-а, пичи сузэрезлэн-а. Со котьку туж сюлмытӥз поттэ милесьтым, мар луиз улонамы, шумпотон-а, куректон-а. И куке мынам тани улонам сыӵе секыт дыр вал, куке секыт адӟонэз мон адӟи, со уже оло арня куспын, оло кык-куинь нунал куспын со кылбур кылдытэм. И лыктыса дорын со лыдӟиз вал, эн дӥсьты чигнаны шуыса. И мон соку туж пайми вал, солэн туж сыӵе мур пуштросо кылъёсызлы, и со кылбур мыным сётӥз, по-моему, тоже возиськыны. Со мынам сузэрелэн, малпасько, юрттэмез, туж бадӟым юрттэмез. Конечно, мынам анае улэп вал ай, Анатолий Алексеевичлэн анаез улэп вал, соос монэ туж, Кирос апае, соос монэ туж-туж ки вылазы кадь нуллӥзы, ӝыны ар, наверно, мон соослы туж-туж бадӟым тау шуэм потэ, соослы луыса, наверно, мон, но, конечно, аслам яратоно уже, Со гинэ ваньмыз юрттӥз, нош ик сцена вылын возиськыны, калык шумпотон вайыны, нылы обязательно, конечно, нылы, соиз уже часовой кадь вӧзам пукиз, котьку анаезлэсь, мамаезлэсь котьку кыӵе мылкыдзэ котьку шӧдэ вал, котьку туж бадӟым тау солы. Эн дӥсьты пичи гинэ, сӥзисько апаелы. Улонмылэн туж меӵ гурезь йылаз тон сылӥськод ини та вакытэ. Шимес тӧлъёс ӧз пельтылэ ни алтаз, юн мылкыдыд ӧтиз нюръяськонэ. Шурдыд ке но, секыт ке но тыныд меӵ гурезьлэн йылаз ик сылыны, татын кема уг пукылы быркыт. Нош тон кужмо, эн дӥсьты чигнаны, бен туж секыт, секыт возиськыны, котыр ласянь пельто ке лек тӧлъёс, ӧрӟи сямен инмын котыръяны, я мед сётоз Инмар эркын бурдъёс. Тӥни со. Зэм но со туж жаляса, жаляса. Та кылбуреныз ӧжыт ке но бурдъяны шуса. Бурдъяны озьы, кышкаса, оло, апаез друг чигналоз, кытчы ке но усёз, меӵ гурезьысь. Меӵ гурезьысь, соин со, бурдъёс сётӥз. Да, мылкыд сётӥз, но кужым но сётӥз. А тӥ ноку но ӧд гожъялэ кылбуръёс? Мон сизьыметӥ классын-а, мар-а, ноку ке мар ке но, кызьы тулкымъёс потыны кутско ук, мугоос, вань кыӵе ке но вал. Ну, сое мон ӧръяны ке малпасал, сое нуллысал ке, мар ке но потысал, наверно. Но именно, кызьы шуиськом, мынам всё же кырӟан, наверно. Если милям Римма везде лыдӟе вал кылбуръёс, нош мон, кызьы милям гуртын шуо али но, етӥн тышкаськом-а, етӥн ӝутӥськом-а, собере шур дурын кытын ке но, мар ке но дорын мисьтаськиськом-а, или шур дурын ик кытын ке но турын турнаськом-а, даже чик пӧяськытэк, чик ушъяськытэк, эмезь, емыш бичаськом-а губие, мон ноку но уг тодӥськы, что мон кырӟатэк мед луо. Кырӟамея шедьто вал монэ трос нылкышноослэсь, трос азьло ветло вал эмезь бичаны. Быдэс нюлэскын кылӥськод: «Ау, Гали!» Озьы черекъямез. И кудогез, о, лыкто вал но, таӵе син адӟем, Катя апай, милям Сидор Катя шуо вал, собере Маруся апай, соос ваньмыз улонысь кошкемын, сыӵе кышномуртъёс, сыӵе гажало, сыӵе ярато вал, Галилэн куаразэ кылыса ми лыктӥм но, наверно, эмезед вань-а вал шуса лыкто вал тӥни озьы. А мон малы сое гурт озьы ик нюлэскын укатон яратӥсько вал кырӟаны, ну, если кырӟан бордын выриськод ке, кырӟан тонэ туж басьтэ ке, наверно, ну, кыӵе ке но котьку малпаськод ини, бадӟым кырӟасьёс мар меда кариллям со понна. Соку туж популярной Людмила Зыкина, Муслим Магомаев, Эдита Пьеха. И мыным укатано Муслим Магомаев. Солэсь вань кырӟанъёссэ мон кырӟай дыр, пинал дыръям, именно пиосмурт кадь куараме поттыса. Это, вот, солэсь тодӥ, лыдӟи вал книгаысьтыз, бадӟымгес куараме мед луоз шуса, пеймыт, ӝужыт, сыӵе пужымъёс пушкын пе кырӟаны яратӥсько вал. Мон но пеймытгес нюлэскы кариськыса весь кырӟаны зол кеськыса. Малы ке но, вот, кепырай сыӵе кыӵе ке но улонын возьдаськиськез ныл вал, а вот кырӟан ноку но ӧй возьдаськы. Малы ке но. Котькытын верай ини, и сцена вылэ потӥськод ке но, куд-ог дыръя малпасько, куке шулдыр ӝытын быдэс улонме ужасько ини, сыӵе зол чапкемзы вал медак, аслад гурт калыкед да ведь, или вӧзысь гуртъёс ведь тоже тонэ тодо уже, школаын тодо. Малы ке но туж зол пыдынызы кукало но, собере шулало вал. Ой. Кырӟан но кылбур туж матын ог-огзылы луо ведь, тӥ быдэс улондэс кырӟанэн. Учкиськоды-а, кыӵе кылбуръя со гожтэмын, быръиськоды-а, бадӟым саклык висъяськоды-а кылбурезлы? Туж тросэзлы. Турттӥсько но вот, али, берло аръёсы, всё же ведь, кивалтӥсьёс коллективын воштӥсько, собере филармониын но, асьмелэн улонмы сыӵе луиз. Азьло малы ке но шулдыр кыӵе ке но праздниклы сӥзем, 8-тӥ мартлы тани шуом, сӥзем концерта. Мон аслэсьтым репертуарме кырӟасько вал. А нош али малы ке но сыӵе требованиос ӟучаен вераса. Шулдыргес мед луоз, дискотечнойгес. Капчи. Если, да, малпаськыны трос адямилы кулэ ӧвӧл, соос шулдыр мылкыд понна лыкто. Но малы ке но, если шулдыръёссэ кырӟаськод ке, тынад уже сомында аръёс ужаса, калыклы тон уже мукет кырӟанъёсыд тодмон луэмын, яратэмын но тонэ со кырӟанъёсын, шуо, Галина Платоновалэсь куд-ог дыръя, шуо, кырӟанзэ ӧм кылэ, мар ке но мукетгес кырӟанъёс кырӟаны кутскиллям дыр шуыса. Но али но турттӥсько, быръисько, тани вань, это, сюлмысь потэм кырӟанъёс. Конечно, учкисько содержаниез, но пуштросэз борды, чтоб всё же улонысь кыӵе ке но, мар ке но югдурез мед возьматоз кадь. И сюлэмез мед, сюлэмез мед вырӟытоз, да. Если кырӟасьлэн аслаз сюлмыз ке вырӟе, мон малпасько, вырӟытод меда учкись калыкедлэсь сюлэмзэ. Соин всё же будэмын бере, тӥни мон шуи ини, военной сыӵе ожлы сӥзем кырӟанъёсын со пыӵамын-а, мар-а, уг тодӥськы. Ну, али ведь тани концертъёсын но, кызьы шуиды, капчи мылкыдъем куро, ведь пукто, ну, со кивалтӥсьёсмы но калык возьма всё равно аслэсьтыз кырӟанъёсты. Кык-куинь нотаен, кык-куинь кылъёсын. Озьыгес, быдэс али кырӟан али асьмелэн Удмуртиын, кызьы шуиськом, со дискотечной кырӟанъёсты, озьыгес. Но асьмелэн пыдъёслы кырӟан. А ку медак улон капчи вал, да, ведь али шуо, улонмы туж секыт, сомында адямилы, мар но и, шаерын мар луэ, секытэсь тани иворъёс кылӥськом, телевизор, радио пыр шуиськом, шулдыргес пе мылкыд мед луоз. Мон малпасько, асьмелэн анайёсмы, атайёсмы уката но секыт дыръёсты адӟем. Но соос ведь ваньзэ сое, югдурез, со улонэз возьматӥзы ведь кырӟанъёсын. Со нёжмыт ке но, кыӵе ке но ӝож кырӟанъёсын соосты улонын сётӥзы, наверно, да, кызьы ке но сое ортчыны, кызьы ке но сое вормыны, со кырӟанъёс, малпасько, юрттӥзы соосты туж. Али тани милям «Мынам Удмуртие» телерадиокомпания ялӥз конкурс Быдӟым Вормонлы сӥзьыса. 70 ар тырме Вормон нуналлы бере, вот 5-тӥ оштолэзе Йӧскалык театрын ортчоз концерт. Йылпумъян люкетэз конкурслэн. Мынам кылэмея, тӥ «Шулдыр ӝыт» ансамбль пыриськыны. Самой али милям со самой уж бордын, ми доры ветлэ ачиз Евгения Владимировна, со милемлы со кырӟан бордын ачиз но юрттэ ужаны, быдэс коллектив али со кырӟан бордын ужаськом, со кылбурез Любовь Тихоновалэн, «Тонэн данъяське шаер» шуыса нимаське кырӟан, кызьы печатаез бертыны ни доре. Тӥ асьтэос кызьы пумитады та кырӟанэз? Ну, кырӟан туж, Евгения Владимировна котьку сыӵе крезьгурез солэн, шуысал, туж пуштросэз, крезьгурлэн туж сыӵе сюлмысь потыса солэн гожтэм, и со туж ачиз но сюлмаське, быгатом-а со кырӟанлэсь пуштроссэ усьтыны шуыса. Но ми тыршом, тани нырысетӥез пумиськонмы вал соин толон, со туж мылкыдыз капчи кылиз кадь, что кырӟан улӟоз, кырӟан ӧръяськоз. Да. Быдэс коллектив со бордын ми али ужаськом. Галина Иосифовна, туж бадӟым тау туннэ лыктэмдылы. Таӵе капчи мылкыд, тулыс пальпотон, шундылэн шунытэз но, сцена котьку но мед ӧтёз на сцена тӥледыз. Тау, вот мон озьы шуи ни, тӥни чыжы-выжыосыд, сузэръёсыд, братъёсыд, собере аслад яратоно ужед, аслад яратоно нокинэн воштонтэм нылы, соос возё, соин, малпасько, ӧжыт возисько на сцена вылын но. Конечно. Конечно, конечно, сцена яратэ пиналъёсты, но малпасько мон, пока пиналъёслы сётскем уг поты на. Зэмзэ но, ноку но медам чиге бурдъёсты. Бадӟым тау, нош тӥледыз мон ӟечкыласько ортчем нылкышно праздникен. Тӥледлы но тоже котьку чебер луэлэ, егит луэлэ, котьку сюлэмады мед чузъяськоз чебер удмурт кырӟан но крезьгуръёс. Тау. Тау куное ветлэмды понна, табере ми дорады концертады куное ветлылом. Тау, озьы мед луоз. Чидалоз ай пинал йыры котькыӵе но кезьытлы. Чидалоз ай пинал мугоры котькыӵе но секытлы. Песянайёсмылэн пинал дырысьтызы кырӟанъёс. Соос туж ӝожесь. Каргам война лушказ шудон-серектон вакытсэс. Книга но тетрадь интые киязы тыр но бычкы кутоно луизы. Кӧттыр сиёнэз воштӥз потнянь, пичи мугорзы вылэ куддыр бадӟымъёслы но вормонтэм ныпъет выдӥз. Вань-а каньыл дыръёсыз? Курадӟыса будӥ, сиеме но потса будӥ, нуллэме но потса будӥ, малы бӧрдыны потэ но, малы потэ вал, сыӵе бӧрдысь кунян кадь. Аслым ачим туж воже потэ бӧрдэмысьтым. Нырысь ик ужаны мыным етӥн, нырысь Малопургинский район вал милям но, етӥн ышкыто вал пичи муртъёсты, одӥг мӧйы муртэ лэзё вал, со етӥнэз тазьы карыса куасьто, сэре сарае вайыло вал, гуртэ ын шуо вал, дэрез кыо вал ук. Дэран отчы таӵе пулъёс сёто вал но, Со пул вылэ етӥнэз тырком но тышкаськом вал, валёген, валёк шуо вал сое. Отысен сэре ини бадӟымгес луим но, етӥн бырдо сюрам изьыгдон бере но, весь ужан син со ӧз бырылы. Яровоез урыны лэзё вал. Гольыки ветлӥськом вал, пиналъёсын ик озьы, нырысь одӥг муы, мӧймуртэ, пересьмуртэ, кышномуртэ лэзё вал. Ки ен до того вӧсь луэ. Ну, я со ужан быриз, таре кизён-гурон дыр но, мар но, уго опять Кебекеев Николай Николаевич корреспондентын ужаз «Удмурт дуннеын». Соин со бригадир вал. Уг тодоныз дыр сое. Мӧйы Николай вал. Николай Николаевич Кебекеев. Ай, соин со вань. Сое туж ӧтеме потэ вал но, никак адрессэ уг тӧдьы, пиос вайысалзы но, адрессэ уг юаськы, малы. Устьяны мон насьтӥ, шуэ. Ой, уг, шуко, Коли, уг быгаты. Кызьы вал йыре сиес но поно, ачим сиес но поно, кытконо но, валылы но устьяны, устья, шуэ, некинэ лэзьыны, шуэ. Со ужаны монэ дышетӥз. Устьяны нырысь дышетӥз, сэре гырны, гыри но, устьяй но, гыри но, кизьи но, арай но, люкай но, кутсай но. Вочак. Вань. Ай, мон озьы ужай на, пинал мурт но. Вань, вань ужзэ. Валэн пу робоссэ лэсьто вал бере, робо, культо медаз усьы луыса. Культо оген, оген нуллӥськом вал, оген тырса робое. Сое кабан йылэ ӝутскаськом вал. Но нуназе, нуназе уриськыто, чабей. Мынам уриськыны ӧвӧл ветлэме. Чабей, в основном чабеез. Пудо борды нуллӥ. Перчатка ӧвӧл, ки вӧсь луэ соин борды. Ка куйке вуэ люканы, культоосты нуллоно вал вылэ, возэ, собере кабан люкано. Сэре кӧня ке улыса, сое кутсаны кулэ ни, ложкаоссэ лыктэ но, уез изё да, кытын но уез изёно ӧвӧл ни, пась. Кӧня быгатӥськод, кин мар быгатэ, вочак отчы ысто ни вал. Если ӧд ке мыны, кӧня дворе васькиськод, если ӧд ке мыны ужаны уин, ысьса кытчы ке ватскид ке, колешной улын, куро вал но, куро пушкы пырыса изё ке, чисто тазьы саникен бычкыса ветлэ вал, уполномоченной дэрысь ыстэмын вал. Попробуй кылёд. 7 арес вал, соку со ар гинэ первой классэ мынӥ, монэ пастуке на целое лето ыстӥзы, ӟуч гуртэ ке тулэ, весь нюлэскытӥ, весь нюлэскытӥ. Хоть зор, хоть кот, 5 часын султӥськод, 7 часын, 7:08 изьыны выткод. Ум мед быризы-а, ӧз быры-а. Ум бертке вал, пастуке. Сэре чиньыен мертаськом вал. Шундыез. Пу, неку но сапожки ӧй вал, кот, лысву, вочакса чачык пыд котме со бинялтонэн кутэн, сэре шунды ке потэ, куасьме ини, ӝытозь опять со куасьме ини. Ӵукна куасьтӥськод, султӥськод но, тазьы зыраса улкод, кур кадь ик син со бинялтонъёс, постэк дӥсяны ик уг лу вал. А тӥледлы кӧня арес вал война кутскыку? Ма, нош мынэсьтым война кутскыку куинь арес, пинал дядяймы уг тодӥськы армие кошкемзэ. Озьы ик быдэс ми тани ӧй кулы. Али тани туж ӟеч улко, орчал пырадыса быдэс ми но, ма мынэсьтым вераны. Ой-ой-ой. 6 арескын монэ нэнэйлэн сузэрез пунян пастуке нуллӥз, кӧтыд тыроз, ойдо нуллы, шуэ вал сьӧраз. Йӧл сёто вал фермаысь. О, кӧня гужем ветлӥ мон отын. 10 арескын парсь сутыны косӥзы ини, 14-ен воксё школаысь дугдӥ, айы сюр луиз, война быремын бере айы. Кин но сюдоз, шуэ, пересь дядяе вал но, кин но сюдоз, школае мынӥд ке, шуэ. Всё, мыным инок луиз. Дугдӥ дышетскемысь сортоватскыны, кык тол сортоватски веся. Туж сиеме потса будӥ, нуллэме потса. Кут кутась ӧвӧл, кут пӧзьтэ, кутъёс туж сэстэ лэзё. Ой-ой-ой, милям копак сиёнмы ӧй вал. Ой-ой-ой. Пушнерез али но уг сикы. Пырак таган вылын мунчо адӟын-а, мар-а вал соин со, таган вал ке, таган вылэ табе нэнэй пушнерез пӧзьтэм. Сузэре али городын улэ, ми куинь кузя кылим ке, сузэре али городын улэ, пыттэм-куктэм тоже но. Отчы со пушнерез номыртэк но пызь ӧвӧл вин но одӥг грамм но, вӧйтэк но мар но сое пӧзьтэм со, мон сое одӥгым тыр но ӧй сиы. Сэре мае ке но картука Пӧзьтэм-а, мар-а нэнэй, но мон сое сюдо но кариськи. Азьло таӵе ке луэ, лушкаса сиком вал чушкушманэз. Таре порылыса но сётса уг сиё нылпиос. Мон со чушкушманэз лушка но кариськи, видно, со сузэрме сюди. Ӧскиз ук соин со. Картука мон кыӵе ке сюди дыр ведь. Соин ӧскиз дыр со чушкушманэ но ӧтчыса. А со пушнерез мон одӥгым тыр но ӧй сиы. Сузэрме но ӧй сюды дыр. Дядяйтэк 9 аресын кыли. Сэре нэнэе вал, кык братъёсы вал, огез 23-й годник вал, войнаын нуизы 17 аресын. 17 аресын нуизы но, кема ик ӧз улы но, кызьы ик лэся бомбитӥзы, нэнэй шуиз. Нэнэй, мынам вераськем но лул пӧртэм потэ. Похоронаез луиз но, нэнэй азбарын пол улэся бӧрдэ. Нэнэй бӧрдэ бере, мынам но бӧрдэм потэ. Весь ултозям бӧрдон луиз, весь ултозям бӧрдӥ. Сэре одӥгез 27-й годник, но созэ тоже армие нуизы, со 7 ар служитӥз. 50-м году бертӥз. Одӥг карточкаез но бадӟымез братэлэн. Весь малпаське, кытысь уг кошкы. Уд кӧлӥськы, уин таре озьымтэ дыр вань ук мӧйы муртлэн. Сур-сур уд учкы, шӧдкод но, оло мар но тодэ лыктэ. Война бере но ведь секыт кема улон вал, а? Война бере но ай кема улон. А пие мынам 51-м вордскемын но, пие дыръя но сураса нянь сиим на, со сииз на, бадӟымез. Гурт кушманъёсты, катукаосты вуштӥськом, отчы ӟег пызь пӧлы, нянь кутэм пӧлы но сое озьы ныркыса. Сурам нянь сиим на. Туж ай курадӟон. Ай, ми весь курадӟысалом, али гинэ, али гинэ умой улӥськом. Сыӵе курадӟыса. Али но ӟош, котьку но ӟош кылем йыръёсы. Али но вож, котьку но вож, вож кужымлэн йылдысъёсыз. Али но ӟош, котьку но ӟош, ӟош кылем йыр. Вот со весь, весь со кырӟасько. Война кутскыку одӥгезлы вал 11, мукетызлы 9, куинетӥезлы 3 арес. Бусы ужъёс, нюлэс коран, скалэн гырон-кизён — соос ваньмыз пыр потӥзы. Пичи киосынызы кызьы быгатӥзы, озьы вайизы Быдӟым Вормонэз. Тау тӥледлы милесьтым, туала вакытэ улӥсьёслэсь. Тау нянь кӧттыр сиыны быгатэммы понна. Тау дӥськутлы ёрмытэк улэммы понна. Тау секыт кӧт ӝожен тырмем кырӟанъёстэс выль, шудо кырӟанъёслы воштыны юрттэмды понна. Гажано учкисьёс, люкиськеммылэсь азьло мынам тодады вайтэме потэ Быдӟым Вормонлы сӥзем конкурсмы сярысь, кырӟанлы конкурсмы сярысь. Солэн йылпумъян люкетэз ортчоз оштолэзе, 5-тӥ оштолэзе, нырысетӥ арнянуналаз оштолэзьлэн Йӧскалык театрын. Ӧтиськом тӥледыз быръыны конкурсэ ыстэм кырӟанъёс пӧлысь устооссэ, вормисьёссэ, атыкай музъеммес данъясьёссэ, ожгарчиосты, кудъёсыз матэктытӥзы Вормон нуналэз данъясь кырӟанъёсты, быръыны лыктэлэ. Нош туннэ понна, гажано учкисьёс, мон, Светлана Кибардина, шуисько тау та частэз милемын ортчытӥды шуыса. Тунсыко адямиосын пумиськон котьку шумпоттон вае, ми понна но со туж бадӟым шумпотон луэ тӥледын пумиськон. Мынам но Светлана Белыхлэн сӥземе потэ тӥледлы тулыс мылкыд, мед со бурдъялоз ӟеч ужъёслы, яратонлы но выльезлы, ӟечезлы осконлы. Мон, Светлана Пикулева, оскисько, туннэ асьмеос йыгмыт, йӧно вамыштӥмы ке, ӵуказе нуналмы но сыӵе ик луоз. Оски асьтэлы но яратэ матысь адямиостэс.